Di son tidang dohami saluhuna poparan ya uputan agabay ujuk tinupak si manuk kalit. Jadi tinggal hopung di apindo berarti masuk mahuan non di sektor 5. Dohotima langsung di punguan ni ujuk tinupak si manuk kalit narong na tua-tua narong di sektor 5. Ima pangiduan perjolo. Suaksoni do anak nami naro sian Kalimantan dohot parumain. Bison rodo hami uduran ima hita akan nawarungat tubu na mga dopi ulaon ni napahulyon nyon pahupunamion na majalaw pamasumasuon sian bagas ni joron itu hatta maritina posona. Asa jupang na medok na tua-tua na madok hador halubang main na tugu-tugu ni horbo hador hatitima tugu-tugu ni lobu. Penggeng besar matua maho anakku dot paruman nami. Sahat mamu tu nomor nini, sahat mamu tu nomor nono. Suang songonido di anak di poho punami. Harirang doin nari gijang di toru dong gopang gorgori. Daging munu na solo sirang, todi muma na marsi gonggoman. Jadi adong do di son upasatami sian songo perbueni holong nami sian sektor manang na sekota Batam. Otik susadia pe na pinatuba ni akapunguat ton tuhat tadi batama na manggogi pasu-pasuna. Ima tupak nami na balga manadopok kamu. Permusik nami